Estrada husi suku Welili ba aldeia Waimanu Boe no Watubala besik kilómetru 8 kondisaun aat. Estrada husi suku Wailili, postu administrativu Baucau Vila, diresaun ba aldeia Waimanu Boe no aldeia Watubala kuaze kilómetru 8, ne'ebé daudaun ne'e kondisaun aat, hodi difikulta komunidade asesu ba transporte públiku, wainhira atu lori produtu lokál ba merkadu. Komunidade aldeia Waimanu Boe, Fernanda Bernardina Gaio hateten, sente triste tebes, tanba kondisaun estrada aat, obrigadu la'o ain kuaze oras ida ho balun, mak foin bele to'o iha estrada boot, hodi asesu ba transporte públiku. Nia hatutan, husu ba ukun-na'in sira atu kumpre promesa iha tempu kampaña, hodi hadi'a estrada sira iha área rurál. Tanba ami povu, yak ne'e dala ruma be estrada aat ami lalin sasán tutur de'it ba be estrada boot mak foin sa'e kareta. Tanba agora dalan iha be kondisaun be iha Wailili, Waimanu Boe ne'e be dalan aat liu. Ami triste liu. Ami bele husu governu bele hadi'a estrada para povu be. Xefe aldeia Waimanu Boe, Benvindo Xavier Gusmão hateten, sente triste tebes ho kondisaun estrada atuál, tanba preokupasaun ne'e sempre aprezenta iha Asembleia Postu Administrativu, maibé to'o agora la iha resposta husi parte kompetente. Nu'udar autoridade lokál aldeia Waimanu Boe Watubala, reprezenta komunidade Waimanu Boe Watubala ida-ne'e, husu ba Prezidente Autoridade Munisipál Baucau, se bele karik tau netik ami-nia estrada ne'e sai prioridade ida para tempu badak ne'e tenke halo. Tempu badak halo para ami-nia fasilita komunidade sira ne'e bele fasilita ninia produtu lokál sira hodi bá asesu merkadu. Ho prezensa GMN ninia mai hakat ona mai ona iha fatin ida-ne'e, iha aldeia Waimanu Boe Watubala, ami husu boot. Hato'o netik ami-nia liafuan ida hirak ne'e, ami-nia halerik ba estrada ida-ne'e, se bele hadi'a, iha tempu badak tenke hadi'a para ami-nia komunidade sira ne'e bele asesu ba iha merkadu, i ba eskola, ba saúde, tanba dalan ne'e mak importante. Hatán ba preokupasaun ne'e, Diretór Obras Públiku Munisípiu Baucau, Agostinho Ximenes hateten, Obras Públiku Baucau foti ona dadus iha tempu besik sei entrega ba Diresaun Obras Públiku Nasionál, hodi foti desizaun no tau orsamentu ba reabilitasaun estrada referida. Estrada rurál liga Wailili husi Wailili ba Waimanu Boe, 7.5 kilómetru. Dadus refere, ami rekolla hotu ona, enjeñeiru rekolla hotu ona. Agora hein preparasaun ba hatama dadus, dadus ba be sistema. Dadus ba sistema tiha, depois tempu besik ami sei buka tempu atu ba verifika fila fali. Verifika fila fali, entaun ami halo dokumentus, dala ruma tempu besik ami lori ba nasionál. Aldeia Waimanu Boe no Watubala, suku Wailili, ho totál uma-kain hamutuk 300 resin, no totál populasaun hamutuk 2000 resin. Feliciano Venâncio Belo, GMN.